Shawng nnan grau htum ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, anhte ndai hkying ten hta e, 1 Yawhan a shagun dat ai laika, daw ba 5 kaji 4 hpe hti let wenyi myit n-gun jam la ga. Karai Kasang kaw nna shaprat ai wa kadai rai timung, dai mungkan ga hpe dang kau nu ai. Mungkan ga hpe dang kau lu ai padang lam chyawm gaw, anhte a makam masham rai nga mali ai. Ndai Chyum daw gaw mahta na, mungga ga baw hpe makam gaw padang lam re, ngu na, dai hku wenyi n-gun jam la hku di ga. Shinggyim masha shagu gaw padang lam hpe ra ai hkrai rai nga ai ngu hpe chye lu ai. Rai tim, padang hkrun lam hpe gara hku sa na n chye ai gaw, grau na dai anhte ni anhte a gawng kya lam re. Hpa majaw, padang hkalut ai namchyim hpe anhte n chye majaw, dai majaw, ndai zawn re padang hkalut wa jang, hpa baw byin ai ngu ai namchyim hpe mung, makam masham lam hku sa yang, padang lu ai ngu lam hpe, gara hku di na ngu hpe, Yawhan a maga hku na sharin da lam nga. Dai gaw nambat langai, Hkristu hpe kamsham ai. Nambat lahkawng, Karai Kasang a shaprat ai hpe hkam la ra ai. Nambat masum, Karai Kasang a hkang da ga hpe hkan galaw ai, madat ai, shagrit shanem ai. Nambat mali, Karai Kasang a hkang da ga gaw hkan yak la ai amu n re ngu hpe yin la lu na matu. Nambat manga, padang lam gaw kamsham ai lam hta lai kaga gara lam mung n nga ai ngu hpe hkawn hkrang chye lu na matu re. Ndai lam hpe n chye na ai, n hkawn hkrang ai hkrun lam lama rai jang gaw, Yoba daw ba 38 kaji 15 gaw tsun tawn da, Karai Kasang a hkang da ai tara hpe n hkan ai ni a nhtoi gaw hkoi mat na re, gumrawng gumtawng ai ni a lata agrawp kau ai hkrum na re, ngu nna Yoba gaw dai hku tsun tawn da hpe mu lu ai. Hpa majaw dai hku tsun ra nga a ta? Makam masham n lawm ai hkrun lam gaw padang lam n nga ai, ngu hpe tsun mayu hku re. Dai rai majaw ya, ndai lam hte seng nna anhte hkalup sara Yawhan a lam hpe mung anhte kaji mi chyawm sharin la ga. Yawhan daw ba 1 kaji 26 kaw na 30. Ndai ahkying ten hta hkalup sara Yawhan ngu wa manu mana mying kaba nna rai dum mai ai ahkying aten re lam hpe asan sha mungga masa kaw na chye lu ai. Maga mi hta gaw, ndai ahkying ten hta Yawhan a gaw, ngai gaw myihtoi kaba re, ngu na shakawng shakat rai na ginjang mung, dai ten hta nga lam chye lu ai. Hpa majaw shi hpe yawng yawng sape law law lu ai. Shi a sape ni manu mana law hkra nga ai. Dai majaw shi manu mana rai dum ai, shi hpe Meshiya shadu ai masha ni du hkra nga, ngu ai lam ni hpe wa mu lu ai. Dai majaw ndai kaw manu mana gumrawng gumtawng rai mai ai lam re ngu hpe mung mu lu ai. Yawhan gaw dai zawn nga gumrawng gumtawng rai myit n rawng ai. Shi hpa tsun a ta? Shi tsun wa ga gaw, shi a hkyep din sumri pyi ngai n raw ging nngai, ngu ai ga re. Dai gaw manu mana shagrit shanem ai hte, Madu Yesu Hkristu hpe yin la hkam la kamsham ai, shi a makam masham re. Dai majaw, ndai zawn re shi a makam masham a majaw, hpa baw byin ta, Yesu Hkristu shi hpe jai lang ai. Shi hpe shi a asak hkrung hkawm sa lam ndai hkye hkrang la amu magam bungli hte seng ai gaw, Madu Yesu Hkristu gaw Yawhan hpe atsawm sha jai lang sai ngu hpe mu lu hku re. Gara hku shi hpe jai lang a ta, nambat langai, Hkristu a jai lang ai hkrum ai ngu gaw, Hkristu hpe shi nan mu lu ai, jum lu ai, hkra lu ai, daw jau dat lu ai, dai Yawhan lu la ai padang re. Ngu nna hpa baw naw rai nga ta, nambat lahkawng, mungkan hpe Hkristu re ngu na, nambat langai sakse hkam dat ya wa, tai sai. Nambat masum, Hkristu Karai Tsawp hpe hpaw dan lu ai ahkaw ahkang, Yawhan karum ya sai. Yawhan dai amu hpe daw jau lu ai. Mali, mungkan ga na yubak gun kau lu na matu, padang lam kaba hpe hpaw dat ya gaw, Yawhan re, ngu ai lam mu lu hku re. Ndai gaw, dai Yawhan mungkan ga hpe, Madu Yesu Hkristu hpe shachyen dat ya amu re. Dai hta mahta na matut anhte mu lu gaw, Hebre hpung masha ni gaw shagun dat ai laika daw ba 13 kaji 5 hta tsun ai lachyum gaw hpa baw ta, gumhpraw ngu ai mungkan a arawng hkum marin myit, hkye hkrang la hkrum na padang hpe myit dik mu, nang kam jang, galoi n hka na nngai. Ngai hte hka yang chyawm mi gaw, nanhte hpa mung n lu di ai lam, Mahte kabu gara shiga laika gaw tsun ai hte maren, kaja wa teng teng nanhte hpe ngai n kau da na, ngai hte arau rai nga jang, nanhte a makam gaw padang hkrun lam kaw ai nga nga na re. Nanhte a pu ba ai lam mahkra hpe kamsham ai ngu ai makam hte padang hkrun lam hta anhte tsap lu na re. Dai gaw, dai ni anhte myit du myit dik hpa madung gaw, kamsham ai myit masin hte Hkristu a Karai Kasang a shaprat ai hpe yin la nna, anhte kamsham nga jang gaw, dai ni anhte a makam gaw teng teng padang lam ntsa gaw rai nga ai. Ndai hpe anhte kam shut na lam hpa n nga ai, ngu ai hpe wenyi myit n-gun la nna, anhte makam hpe shangang nna, padang hkrun lam hta hkawm sa wa ga, ngu ga saw let, hpung tim ai hku re yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.